Interesting homemade filter, yeah? Điều. Màนั่งนี่บัวนั่ง Fish food in a baby bottle. It's liquid fish food. การที่เห็นมันกินเลยกินแล้ว Oh, look at that. เอาจุ่มนี่เพราะว่าจุ่มนี่มันจะมากินว่ามันกิน Look at that. Got the fish eating out of the bottle. เอาจุ่มนี่จุ่มนี่จุ่มนี่ก็จุ่มลึกๆป้อต้องจุ่ม That is too cool. That is too cool. Place is starting to get busy. มันอิ่มแล้วเนี่ย Water in, I don't know why it's divided. Double layered filter? Water in the top goes through the material and out the bottom. Simple filter. I've never seen that before. Feeding fish with a baby bottle. That is different. Better put the lid back on before I get caught.